Ja, pfui Deiwel. Oh, wei, furt, was is denn des für Schmarrn? Sagts emol, so was hat's in Bayern noch nie net gegeben. Du, Papa, kann ich bitte a Weifood haben, bittschön? Ich hätt so gern a Weifood, a leckeres. Was möcht der Bua haben? Weifood, spinnst du? Bei uns gibt's koi Weifood. Weifood, was soll der Weifood sein? Na, ich mein koi Weifood, ich mein a Weißwurscht. Weißwurscht. Hab ich gemeint, Weißwurscht. Weifood. Weißwurscht. Zieh fix luier. Papa, bitte. Weißwurscht. Ja, dann ja aber auch so. Gell? Nix Weifood. Bei uns gibt's die Weißwurscht. Der bayerische Creator, der braucht koi Weifood. Wo fangt schon an? Der bayerische Creator braucht a Weißwurscht. Die gibt's in drei Geschmacksrichtungen. Net von Nestlé, sondern vom Huber Schorsch, Trenten, unten im Dorf. Die Weißwurscht, die hat gegessen, bis 12 Leut. So schaut's aus. Die Weißwurscht gibt's in drei Geschmacksrichtungen. Nummer 1, Kräschebrezen. Zweite Geschmacksrichtung, süßer Senf, aber nur vom Händlmaier. Bei Ketchup versteh ich keinen Spaß, gell? Und die dritte Geschmacksrichtung, mein Favorit, halbe Bier. Große halbe Bier. Also, euer Weifood, Nestlé, kennts in Zukunft selber saufen. Bei uns gibt's die Weißwurscht. Das ist das Food für den bayerischen Creator. Weißwurscht formt diesen Körper. Ah, Moment, die Übersetzung dauert ein bisschen. Vom Bayerischen ins Hochdeutsche, das ist ein bisschen kompliziert. Weißwurscht formt diesen Body. Nix für ungut.